różne parametry. My sobie ustawmy właśnie pogrubienie, czyli bold, a czcionka niech będzie 48. I wpisujemy sobie dużymi literami słówko Pacman. Słówko Pacman. Mamy taki nagłówek i klikamy sobie zaznaczanie i przekształcanie obiektów. Teraz będziemy tutaj próbowali ręcznie, tak mniej więcej, żeby ta strzałka była pod setką. Tutaj jest setka i my staramy się w podobny sposób. Teraz widzimy powiększenie 64%, to jest pomniejszenie. Chcemy napisać, żeby tu było 100%, czyli naciskamy sobie 100% w prawym dolnym rogu i Enter. I przechodzimy do góry. Kolejną rzeczą, którą będziemy chcieli zrobić, jest tworzenie okręgów, elips i łuków. Czyli klikamy sobie tutaj i klikamy sobie kolor żółty. Tylko najpierw sobie klikniemy żółty, znaczy już mamy żółty oczywiście, ale tutaj napis powinien być na czarno, więc Ctrl+Z oczywiście, jeżeli się komuś zmienił. Teraz naciskamy lewy Ctrl i przy przytrzymanym lewym Ctrl rysujemy sobie okrąg. Jakiś taki. Zaraz będziemy zmieniać jego parametry. Klikamy sobie zaznaczanie i przekształcanie obiektów i chcemy, żeby jego parametr tutaj blokujemy i wbierzemy sobie, żeby wynosił 60. Jak wpiszemy sobie 60, to wysokość też będzie 60. Teraz możemy go lekko przedzieć do góry i mamy coś takiego. Teraz tworzymy sobie takie małe żółte kółeczka. Czyli klikamy sobie okrąg, tworzenie okręgów, elips i łuków i chcemy stworzyć 3 takie małe żółte kółeczka. Pierwsze. I teraz będziemy kopiować to kółeczko. Możemy to zrobić za pomocą powiel albo Ctrl+C, Ctrl+V. Ja użyję Ctrl+C, Ctrl+V. Tylko zanim to zrobię, weźmiemy sobie szerokość i wysokość taką samą, czyli weźmiemy sobie 12. Wiemy, żeby tutaj była 12 i teraz naciskam sobie tutaj prawym przyciskiem kopiuj i tutaj prawym wklej, wklej i wklej. 4 kółeczka. Teraz, jeżeli mam już te kółka, będę chciał jedno z nich pokolorować kolorem czarnym, czyli szukam koloru czarnego. Czarny mam w tym miejscu i to kółko będę miał na czarno. No i teraz co robimy dalej? Będziemy chcieli kliknąć sobie tą figurę i jak klikniemy tą figurę, klikamy edytowanie węzłów i uchwytów sterujących ścieżek. I teraz klikamy i widzimy, że tutaj mamy takie kółko, naciskamy Ctrl. Teraz to kółko bierzemy do góry 3 razy. Raz, 2 i 3. Teraz znowu klikamy kółko i klikamy Ctrl. Raz, 2, 3. Teraz będziemy przenosić te kółka tak, żeby one tutaj ładnie się zamykały. Czyli to kółko bierzemy gdzieś tutaj, to kółko bierzemy gdzieś tutaj i to kółko bierzemy gdzieś tutaj. A to kółko bierzemy gdzieś tutaj. I mamy utworzoną pierwszą postać. Teraz zobaczmy, jak stworzona została postać numer 2. Postać numer 2 została, widzimy, stworzona tutaj z półokręgu i z prostokąta. Zaczynamy od narysowania okręgu. I teraz bierzemy sobie kółko i będziemy sobie rysowali kolorem takim, kolorem wodnym. I zaczynamy od naciśnięcia Ctrla i narysowania takiego okręgu. Rysujemy sobie okrąg. Oczywiście tutaj ta postać będzie troszkę może większa, dlatego w ustawieniach sobie zmieńmy szerokość. Weźmy sobie na 45 i naciśnijmy Enter. Czyli szerokość tego kółka niech wynosi 45. Niech będzie. I teraz co tutaj możemy zrobić? Bo widzimy, że ta postać jest tutaj podobnie. Teraz będziemy chcieli zrobić coś takiego, że będziemy chcieli narysować prostokąt, czyli tworzenie prostokątów i kwadratów. I prostokąt rysujemy w taki sposób, żeby trochę zasłonić połowę tego kółka, czyli zaczynamy od tego rogu i zasłaniamy sobie w taki sposób. Staramy się do połowy dojechać, można nawet ciut troszkę wyżej i mamy taką figurę. Teraz będziemy chcieli to połączyć, czyli
klikając sobie zaznaczanie i przekształcanie obiektów, naciskamy sobie pierwszy obiekt, Shift i drugi obiekt i bierzemy sobie, tutaj w ścieżce bierzemy sobie suma, czyli te obiekty już są połączone. Następnie patrzymy, co mamy dalej. Dalej będziemy chcieli zrobić 2 białe kółka i 2 czarne małe kółeczka. No to bierzemy sobie okrąg i bierzemy sobie kolor czarny. I teraz tak, kolor biały, przepraszam. I teraz jak weźmiemy kolor biały, pomaluje nam się to, czyli bierzemy Ctrl Z, czyli cofnięcie, a kółka już mamy białe. Czyli naciskamy Ctrl i gdzieś w tym obszarze rysujemy sobie jedno koło. I teraz Ctrl C i Ctrl V. I przenosimy to o tutaj. Staramy się to tak przenieść, żeby to były takie ładne oczy. I teraz bierzemy sobie znowu kółko i znowu kolor czarny. I teraz rysujemy sobie tutaj takie małe kółeczko. Bierzemy to kółko Ctrl C i wklejamy Ctrl V. Czyli próbujemy to oczywiście przenieść w takiej formie. Mamy coś takiego. Te oczy oczywiście mogą tak jakoś leżeć. To tutaj jest nasza dowolność. I teraz będziemy chcieli zrobić te nóżki, czyli musimy wykonać coś takiego. I teraz tutaj tak naprawdę mamy trójkąty. Szukamy sobie tworzenie gwiazd i wielokątów i mamy zamień w wielokąt foremny i będziemy chcieli wziąć trójkąt, ale będziemy chcieli wziąć, żeby ten trójkąt był zaokrąglony, ustawiamy sobie zaokrąglenie na 1,5. I teraz bierzemy sobie kolor, który już mamy, czyli jest to kolor wodny. I teraz naciskamy Ctrl i zobaczmy jeszcze raz, jak to wyglądało. To wyglądało mniej więcej tak. Czyli to będzie taka nóżka. O tak. Weźmy sobie tutaj. I żeby mieć to samo, możemy sobie wziąć szerokość 16. I teraz kopiujemy te nóżki w 3 miejscach, czyli bierzemy sobie Ctrl C, Ctrl V, czyli tutaj będzie ta nóżka i Ctrl C, Ctrl V. W taki sposób. I teraz będziemy chcieli to z sobą połączyć, czyli mamy takie nóżki i teraz łączymy to z sobą, czyli klikamy sobie tą nóżkę, czyli Shift, trzymamy lewy Shift i klikamy ten niebieski obszar. I teraz bierzemy sobie ścieżka i bierzemy sobie suma, czyli mamy taką postać. Oczywiście mniej więcej zadanie zostało wykonane. Tutaj troszkę tam były mniejsze nóżki, ale idea zadania została zachowana. Jeżeli chodzi o ten film, moi drodzy, to by było na tyle. Dziękuję za Waszą uwagę i życzę powodzenia.